Bunu duymalısın, doğada gerçekten ölümsüz olabilen bir canlı var, Turritopsis dohna adı verilen küçük bir deniz anası. Yaralandığında veya yaşlandığında hücrelerini genç haline geri döndürebiliyor, bu süreç bilimde transdiferansiyasyon olarak biliniyor. Teorik olarak bu döngüyü sonsuza kadar tekrarlayabilir ancak tabii ki avcılar, hastalıklar ve çevresel değişiklikler onu öldürebiliyor. Yine de yaşlanmayı tamamen durdurabilen tek hayvan olarak biliniyor. Daha fazla bilgi için takipte kalın.